Nakaawat iti pakabuklan at 3.1 million pesos nga assistance dagiti calamity affected residents iti Baguio City kasaruno ti panagtudtudo nga itong dati nagtipo na bagyo ken habagat. Sigun iti Social Welfare and Development Office, tinasaw nga assistance ket buklen ti non-food items ken kwarta manipod iti city government, DSWD Cordillera ken dagiti private donor. Iti baneg ti Baguio LGU ken DSWD nang ipaay da iti food packs, hygiene kits, emergency shelter assistance ken financial aid. Buklen met ti 2.1 million na food, non-food items ken cash ti nauror at donasyon manipod kadagiti pribado nga individual ken civic group. As of August 14, nasurok 2 gasot a pamilya abuklen tinasurok 9,000 nga individual ti apektado iti syudad. Dumanon iti 47 a pagtaengan ti nadadael abuklen ti 40 maysa a partially damaged ken 6 a totally damaged.